Mao gining makabentaha mga ka-idol kung natay tinanom sa atong bukid. Kay makaayom-ayom ra gid ta, bahala ginagmay. Importante makapalit lang ta og bugas, asin, bitsin sa adlaw-adlaw na tong panginahanglanon. Kung wala lang gid ko'y maharbis diri sa akong tinanom mga idol, kay moabot ra maginang time nga maalanganin ang atong tinanom harbisan. Daghan man gyapon diri mayom-ayom, basta magkugi lang gid og pangita. Basta diri bukid mga idol, dili gid ka mapasmo. Basta kugi lang gid pa. Daghan pod gulay diri sa bukid nga pwede na to mabaligya sa merkado. So dili na ka mapasmo ana. Sama aning giharvest nako karon mga ka-idol oh. So makapalit gid kog bugas ani. Dili lang kay bugas akong mapalit ani, makapalit pa og bulad. So sulbad na imong pipila ka adlaw nga panginahanglanon mga ka-idol. So mo na nakabintaha kung nakas bukid mga idol ug napikay tinanom. Pero kung naka sa bukid nya wala kay tinanom kay puro kapoy imong ibati, pas magikapirmi. Mao naman ning kamagitag pananom diri sa bukid mga ka-idol kung naa magaling tayo na o area bisan pag unsa pa nakaluwag o gamay ang atong area. Importante di ang kugi lang kita sa pagpananom. Dili lang gid hunahon ang kakapoy mga ka-idol kay ang kapoy normal na gid na siya. Kay pag abot sa panahon nga wala na koy trabaho kay moabot ra magina di magina forever atong trabaho. So makapokus na kita diri sa bukid mga ka-idol. At least na lang natay ma-harvest ug makapalit na tagbugas. Di na ta mapasmo. Og ako na dayon nagipang sipi ang akong mga saging mga idol para maplastar og sulod sa sako. Kay kung dili nimo ni sipion, maglisod man kag dalaan ni. So ingon ana lang gid mga idol, diskarte lang gid diri sa bukid mga idol. Para di gid mapasmo mga idol ba. While nga kabulok og sipi ana mga idol, kung una-una ana kay unsa na po'y sudanon unya. Nakahuna-huna naging ko ana mga idol nga magdala na lang giday ko gulay, pako, daon sa kamote, lugbate. So dire na ko taman mga ka-idol kay kalibangon na kay ko, malibang sa kudaan. Oy.